Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Tin tuna in sei diu chu le smartphone a sir iti check diu ham, iti le ipi phatchom ham, ahilou eiho dinga itahsa diu a ipi phalou ham ti chu ihin sei diu hin full a. Abul a kona jona kei hin vetpeh na channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu na kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu la Bonga hin kakipan ka video ho abul a kona jona kei nahin vetpeh jing kipa thu kahin sei, channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu na kahin tem kit uve. Ok, kipat masang kahin sei nom chu le description le comment a hi pin kibol a link khat nahin kipe ding ahin. Lungset in cha hi eina click le eina visit peh un la bol thei thei eina bolpeh diu loite ho naboncha chungin kahin tem uve. Direct pan tin, masapen a hi sir hi ipi ham ti le sir hi reduction, font reduction ahi na. Chi kicheck ngai. Example a phone thah cho le vang chu lhom ding ahin, phone lui na cho kha, second hand phone na cho kha le chi ana tam mai thei na. Chi atam a le choda jeng in ajeh chu lote nang kisuhkhah thei na. Ahit jeh ahi. Chi na kisuhkhah thei ahi. Cha hin iti check diu ham aum in. Cha iti check diu ham ti le *#07#. Kahin sei kit in, *#07# imeh diu. Imeh cha cha le tia interface um ding na. Maximum sir level chi kicheck ngai. Amasa video kana sem ta hi va mi tamtah in avet lou hin te na. Nahin dong kon uvin. Cha hi head sir kiti hi 0.900 WKG kiti ahi ne. Weight KG kiti ahi. Cha hi ijat hi ngai ham ti le India sunga hi 1.6 na, 1.6 hi ngai, 1.6 akhel a hi le danger tina ahi. Tin le body a pa sir body 1.6 WKG kiti pa hi 1.6 akhel a hi le aboi ahi na. 1.6 jong hilou mai thei, 1.600 kisun jong um ji ahi na. Ajeh chu langa hi point kisap kit na 1600 lhin ngai a total a kiti jeng le. 1.600 hi lhin chet na hi le khoh pon sanga atam a hi le na phone chu danger tina ahi na. Cha head na hi, head hi da, head ga ti lou ham ti le. Phone hi ikol a kikoi ahi na, ilu langsang, ilu part langsang a hi kikoi hi jeh a chun cha hi danger ahin ijat ham ti le 1.600 akhel popo a hi le danger ahi. Chu a vibration hilou a reduction hin nati chung suhset thei ahi na. Tin body lang ni ti le body da ti ham ti le itahsa phone kikhoi hi jeh a chun phone a jong hi limit kikoi kit in 1.600 cha 1.600 chi akhel a hi le chi phone chu iti a blast ding ham ti imacha kihe pon na. Tu lhapa le le a chu keiho Assam sunga hi tia chu chapang khat a phone chu second hand a kona kila ahi na, second hand a kona kila chu a phone chu full val phat na chu, a phone chu battery aset val phat na chu battery kikhel ahi. Akikhel chu ahi a phone chu alui hi jeh a chun a sir hi ana tam val ahi na. A sir level hi ana tam val a chu game kati cartoon vetna pet lai don ta hi hung blast kha ahi. Hung blast na ama chu kichai jeng na. Tabang chu hin. Thua kona kiven ngai na thil neo cha cha. Cha hi imacha hilou ahi ma chu. Eiho dinga hi phatchomna tamtah um ahi. Iti kiven diu ham na. Tele body a hin na ha vet nong le na mit nong se thei nalai ahi na. Phone chu vet na le light kiti popo vet na le mit se thei in ahi ma cha hi kiven diu chu itahsa. Ei um lou teng le phone chu um nong le lap ta lou ahi na. Jeh a chu um sunga ei jong kiven ding, i phone jong chu phacha ven ding ahi. Chi sir hi 1.600 ahung khel a le, ahi thei le phone thah kicho jeng in na, phone chu pai mang in a, dei dei bol jeng khoh poi. Na kiven, nang na kiven ngai na. Ti chu kahin hetsah in. Kakipan abul a kona jona kei, nahin vetpeh jing kipa thu kahin channel a thah nahi le, lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu no. Kahin tem uve. Kipa.